Xav paub hais tias cov Suav no lawv tuaj ntxias cov me nyuam ntxhais no mus ua dab tsi na? Es lawv yuav tuaj mus coj tib co me nyuam ntxhais hnub nyoog tseem mos tag npaum no tuaj hais ib tug rau ib tug, ib tug rau ib tug, ces ib tug phooj ywg neb nam ib tug rau ib tug li na, es yuav mus dab tsi na, yuav mus nrog cov Suav no ua dab tsi li na? Cov me nyuam ntxhais tseem me aiv tag npaum li twb tsis paub qab leej dab tsi li lauj. Cov 12 13 xyoos xwb lauj, tej txhia mas kuj yog 15 16 xyoo thiab, cov loj, xws li yog cov loj uas tuaj hais cov phooj ywg txhua tus na. Paub tias lawv txom txom nyem, cov niag Suav no tuaj txog ces nim ces ib leeg 10 tawm phav, ib leeg 20 tawm phav pub rau cov me nyuam no, mas lawv cas zoo siab kawg thiab. Tuaj ntxias cov niag niam laus, tuaj ntxias cov niag muam mus ua dab tsi tag li na? Cov me nyuam ntxhais no tej tug kuj hais lus Suav nrov rig thiab lauj, tsis paub hais tias cov me nyuam ntxhais no tej tug no lawv cas mus kawm tau lus Suav keej lus Suav npliag kawg thiab lauj. Tuaj coj tsheej niag pab me nyuam ntxhais no mus coj mus ua dab tsi tiag? Xyov li lauj. Cov me nyuam xab maim no ntshaw ntshaw nyiaj ces Suav tuaj ntxias li cas los cia li mus li lawm tiag tiag li lauj. Ces yuav mus txaus txhawj luaj li os cov me nyuam ntxhais. Xyov yog ob tug Suav no tuaj hais li cas rau cov me nyuam ntxhais no, tej zaum mas yeej muaj ib tug mas yog tus hom nab ntag, tus no tiab luv luv plauj daj daj no thiab tus ua ntej pem no, ob tug no mas yeej yog hom nab ntag, ob tug no zoo nkaus li yeej txawj hais lus Suav nrov nkham ib yam Suav thiab os. Mas mus ib tug rau ib tug, mus rau pem ib tug me nyuam ntxhais lub tsev rau ib tug lub tsev li, coj mus nrhiav cov phooj ywg txhua tus li lauj, tuaj mus tau tsheej pab me nyuam ntxhais xwb lauj. Es xyov yog cov Suav no hais kom cov me nyuam ntxhais no mus ua dab tsi li tiag. Ub, cov me nyuam ntxhais Hmoob no tuaj yeem cia li tsis ntshai Suav li lawm. Cov me nyuam ntxhais Hmoob no mas ruam qauj tiag tiag, nej tsis ntshai Suav li yom. Nej paub tias cov Suav no nej ces luag tej hais tias Suav phais tsib, Suav phais tsib na ha. Peb cov no peb twb laus mus no peb pom Suav mas peb ntxub li ntxub Suav, peb ntshai li ntshai Suav xwb lauj. Es nej cov niag me nyuam yaus me tag mus li nej, nej tsis paub ntshai cov Suav ntawd tuaj dag tau nej tsheej niag pab nrog Suav lawm li, nej cia li mus li lawm no. Ces nej yuav tsis paub ntshai cov niag Suav phais tsib ntawm nej kiag li na. Suav tseem tuaj thaij li cov me nyuam ntxhais no hais tias lawv tej vaj tej tsev mas txom nyem kawg lawm, tsis muaj dab tsi noj li, lawv nyob tau txom nyem tag tag li no thiab lauj. Suav tseem muaj kas tuaj thaij thaij lawv tej tsev no thiab. Txom txom nyem li no ces niam txiv txom txom nyem ces cov ntxhais ces tsis mus nrog niam txiv khwv noj khwv haus li ces cia li ua cov me uas zoo nkauj ntxiag mus nrwb nyiaj mus rau tej qho uas yooj yooj yim, mus khwv nyiaj tej qho yooj yooj yim xwb tiag. Txoj kev tub nkeeg tsis xav nrog niam nrog txiv khwv noj khwv haus, tsis xav nrog niam nrog txiv ua liaj ua teb. Es luaj no xwb los nim ua cov me zoo nkauj ntxiag mas nim txawj ua cov me zoo nkauj rhib mas tsis ntshai txiv neej li lawm. Es tej niag Suav laus npaum li ntawd los cia li pais lawm tsheej pab nrog cov niag Suav laus ntawd li lawm. Es xyov cov niag Suav no coj mus tham puag saum lub niag tsev qab lawj puag saum no, mus nkag puag saum lub niag tsev no mus nyob tsheej pab dab tsi tham dab tsi ne. Ub, txawv tiag tiag na lawm. Me nyuam ntxhais no tuaj ntxias tau coob kawg mus ib qhab npuas thiab no lauj. Tib co me nyuam yaus npab npab noj nyob pem toj siab, tsis tau pom kev vam meej li mas ib tug phais ib tug ces pais lawm li li lauj. Me nyuam yaus no xab maim no cov me nyuam no tsis ntshai txiv neej li na. 12 13 xyoo ces nrog txiv neej pw lawm li yeej tsis ntshai li lawm, tsis zoo li peb xab maim, peb 24 25 xyoo los peb tseem ntshai txiv neej qees. Cov no mas tsis ntshai li os. Cov me nyuam xab maim no 12 13 xyoo ces lawv yeej tua lawm li li no na lawv hais na. Txaus ntshai tiag tiag, lawv mas keej tiag tiag li cov me nyuam xab maim no ntshe yog tib co uas no tub tsov tub rog thaum ub los tuag mus lawm es los thawj thiab ua cov me nyuam ntxhais no xwb es lawv thiaj li ua 12 13 xyoo los thiaj li tsis paub ntshai txiv neej li na. Qhov ntawm no mas kuv lam tso dag ua si xwb os, tiam sis cov me nyuam ntxhais no tsis paub ntshai txiv neej li os. Yus ces sim neej no yus pom ib tug txiv neej ces yus ntshai li ntshai na, thaum yus me nyuam yaus luaj li no na.